А, что же летки? Йо, попались. Так, бред, секунд. Ну, да. Так, секунд? А ну, не рыться буквально, пока. Через бяром кончить. Тенгих шаза галдана, а мотал бы сэр. Так, они сюда бяром, джак на сан замок. Папа, что же? Ну, а что мне, ручка? И давай, давай, кайна зарб, жазай. Чем же? Кем говорит, папа, что же? Қараңыздар, келіңіз, мен басқарушым жазылған жоқпын. Міне. Қайназар ауылы. Қайназар. Білмейміз, мен деген қаншама қазақ облысы. Үш қазақ ауданы. Қолы біздің жұмыстарымыз анықтап, сіздер түсірсеңіздер болады. Көрді тұр ғой? Түсіріңіздер. Еңбеш қазағының Қайназар ауылы. 200-ші. Ана ішінде күрішке бар ғой, мен бұнда 100 ручка бар, мендегі оны кім әкеліп қойды? Оны кім? Вот привязанный. Еще раз да проверить. Давайте. Ну пойдите еще раз проверим. Что, все смотрели? Айгерім, ана ручка кетпей ме деп едім, сіз кетпейік деп едіңіз. Кетіп на ручка болып шықты. Ну ана ішіндегі ручка кетті. Значит, нажақтағыз. Алан бәрі мұрын бәрі. Қанша қағасыз?